Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tab tom sawv nres nroos ntawm lub rooj vag, cov tub rog sawv daws txhib nrov vig voog sawv daws tuaj sawv kiag nyob rau ob phiaj txhua nrho ua leej sib txuas pes zaws. Ho cov tub rog tuaj pua ntaub lawv thiaj li nthuav kiag ib daim ntaub daj rhuv dav nkaus li ob dag ntawd, muab pua kiag ntawm taw rooj tuaj ti nkaus rau puag nraum no, tshuab kiag cov raj kub twm thiab cov raj nyiaj raj kub nrov li le, nrog rau tshuab qeej thiab khob ntsuas txais tos Zeej Yim nkawd lauj. Thaum no cov tub rog qw ib tsaug ib tsaug thiab ntaug taw ib teg ib teg nrov toog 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 hauv lub vaj loog tuaj mus. Mooj Tab nws tus kheej tsis tau pom dua tej qhov zoo li no, los yog hais tias nws tsis nco qab txog yav tag dhau los thaum uas nws nyob rau vaj loog lawm, ces ua rau Mooj Tab xav tau hais tias ntawm no yog thawj thawj zaug uas Mooj Tab tau pom txog tub huab tais Zeej Yim lub hwj chim xwb, ua rau Mooj Tab nws muaj siab nrog rau ntshai thiab ho rov tshee quj qees. Zeej Yim thiaj li tuav nkaus rau Mooj Tab txhais tes thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, cas koj yuav tshee ua luaj li? Ces Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv ntshai thiab ho zoo siab muaj siab thiab ua rau kuv tsis pom qab yuav tswj kuv tus kheej tag nrho. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Tsis txhob ntshai, kuv qhia rau koj paub hais tias ib zaug dhau los muaj ib tug thawj hauv rog uas tshaj lij thiab tshwj xeeb heev, nws coj tag txhiab txhiab puas leej tus tub rog mus sawv tom lub tshav rog. Nws yog tus ntaus thawj hlo thiab coj tag nrho cov tub rog, yog tus tsa tus chij ua siab dua ntais. Nws lub npe hu ua Mooj Tab, nws ces txawm yog koj xwb ntag, tiam sis koj tsis nco qab lawm xwb. Thaum Mooj Tab hnov dheev li no, Mooj Tab thiaj li hais tias, Puas yuav muaj tseeb tiag Zeej Yim? Zeej Yim thiaj li hais tias, Qhov no yog qhov tseeb, txhua leej txhua tus yeej paub zoo. Tos kom txog thaum lawv paub koj lub npe thiab lawv nco tau koj tso, thaum no koj yuav paub hais tias yav tag dhau los koj muaj hwj chim npaum li cas. Thaum no Mooj Tab nws thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob, ces nws lub siab thiaj li loj zog. Ces tam sim ntawd Zeej Yim saib zoj lawv tawm zom zaws pem rooj vag tuaj mus, tiam sis muaj ib tug khiav ceev dua ntais. Nws txawm tuaj txog ntua ntawm Zeej Yim hauv ntej deb nkaus li peb dag, ces nws txawm txhos caug ntua thiab hawm zoj thiab hais tias, Hawm txog tub huab tais Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Me muam Ntshiab Si, sawv los. Thaum no Ntshiab Si thiaj li sawv tsees thiab nws thiaj li tso sa ntawd los qawm lias khaws lias rau Zeej Yim. Nws txawm quaj kiag thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, tij laug, cas koj yuav tso kuv nyob ntev ua luaj li? Koj tso kuv nyob ib leeg, tso tej qa num, tso tag nrho txhua tsav txhua yam rau kuv ib leeg. Koj puas paub hais tias tsis muaj leej twg los pab kuv, tsis muaj leej twg los hlub kuv li? Tij laug tus me muam ntxawm muaj peev xwm, koj yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm heev. Tij laug pom txog koj lub zeem muag thiaj li tso koj zov lub vaj loog thiab ua tus saib xyuas lub vaj loog tas tij laug. Zaum no tij laug twb rov qab los lawm, koj xav kom tij laug pab dab tsi los tij laug yuav pab koj tag nrho, thiab tij laug yuav nyob nraim ntawm koj ib sab pab koj. Thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si mas nws zoo siab kawg nkaus. Ncaim lawm ntev loo ntxhais huab tais Ntshiab Si los nws twb loj tiav nkauj, ho nyob li ntawd Zeej Yim los hwj txwv twb ntsuab xiab lawm. Ces thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si mam li tig hlo los saib rau Mooj Tab. Nws ua tib tug zoo yam li poob siab tag, qhov ncauj ces rua u. Nws txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim thiab rov qab ntsia ntsia rau Mooj Tab, ho lub qhov ncauj ces yeej tsis nco qab txhais tag nrho. Zeej Yim thiaj li luag luag thiab hais tias yog lawm, nws yog Mooj Tab. Thaum no ua rau ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li thaub qab zog thiab hawm zog. Nws kuj tsis txhos caug tiam sis nws kuj khoov ntshis hawm. Thiab ntxhais huab tais Ntshiab Si txawm hais tias, Hawm txog thawj txiv tsav xwm Mooj Tab. Thaum no ua rau Mooj Tab nws poob siab nthav. Ua ntej thaum Mooj Tab yuav ncaim ntawm lub vaj loog no mus, lawv tseem nyob rau lub vaj loog qub uas yog lub nroog qub hu hais tias lub nroog Laj Tsawb no. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd mas Mooj Tab cov plaub hau dawb paug xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li cheem zoj nws tus muam Ntshiab Si thiab hais rau Ntshiab Si hais tias, tam sim no tsis txhob hu nws ua thawj txiv tsav xwm lawm, vim rau qhov hais tias nws tsis yog thawj txiv tsav xwm mus ntxiv lawm. Kuv coj nws los ua koj tus tij nyab lawm xwb hos. Thaum Zeej Yim hais li ntawd ua rau Mooj Tab nws kuj txaj muag kawg nkaus thiab ib ke tuag dab ros. Thaum no ua rau Ntshiab Si nws haj yam ua qhov muag hlawv tshaj li qhov qub ntxiv lawm thiab. Ntshiab Si thiaj li hais tias, ua tiag los tij laug, zaum no ces kuv muaj nyab lawm tiag los? Thaum no Zeej Yim thiab Ntshiab Si lawv twb tham tsis tau dhuav, ces thawj txiv tsav xwm Vam Muas thiab Zeej Yim niam lawv twb tuaj txog ntua. Thawj hauv rog thiaj li los hawm zoj rau Zeej Yim tag nrho thiab hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, koj twb rov qab los lawm los? Zeej Yim thiaj li hais tias, koj sim saib seb kuv coj tau leej twg los. Thaum no thawj hauv rog Vam Muas saib zoj ua ciav yog thawj txiv tsav xwm Mooj Tab. Nws twb ploj lawm ntev tau ib xyoos ntau tas no twb yuav muaj ob xyoos. Hnub no nws ho rov qab los tshwm no, tsuas yog tshuav lub ntsej muag lawm xwb thiaj li tseem zoo li Mooj Tab, tiam sis nyob li ntawd cov plaub hau ces dub nciab thoob plaws. Yav tag dhau los, thawj txiv tsav xwm Vam Muas nws yeej yog ib tug uas huab hwm thiab saib Mooj Tab rau lub sam xeeb kawg nkaus, vim rau qhov hais tias nws twb tau pom Mooj Tab tej txawj teg uas thaum ub Mooj Tab tau tawm lub tswv yim rau Zeej Yim thiaj li los ntaus yeej txiv huab tais Nyiaj Looj nyob rau hauv lub vaj loog hauv lub nroog Laj Tsawb no los twb vim yog muaj Mooj Tab xwb. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm Vam Muas thiaj li txhos caug ntua thiab hawm zoj hais tias, hawm txog thawj hauv rog Mooj Tab. Ces thaum no Zeej Yim txawm ntsia ntsia rau Mooj Tab, nws thiaj li nyuag luag rau Mooj Tab kom Mooj Tab nws ntseeg siab rau nws tus kheej. Thaum ntawd Mooj Tab thiaj li ib nyuag khoov thiab hais tias, thawj txiv tsav xwm, kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis txhob hais li ntawd ko. Thaum no thawj hauv rog Vam Muas thiaj li tsa hlo taub hau tuaj ntsia ntsia rau Zeej Yim, ua ciav Mooj Tab ho hais li ntawd. Ib qho ntxiv qhov uas thawj hauv rog Vam Muas nws tsis tshua ntseeg luaj twg mas vim yog Mooj Tab cov plaub hau dub tag lawm, ces nws txawm rhiab hais tias nyob tsam nws lam hawm yuam kev neeg. Zeej Yim thiaj li hais rau thawj hauv rog Vam Muas hais tias, thov txim ntau thiab, twb yog hais tias muaj ntau tsav ntau yam teeb meem tau tshwm sim rau Mooj Tab, ua rau Mooj Tab tus kheej tau hloov pauv mus lawm deb kawg nkaus. Tiam sis txawm Mooj Tab yuav hloov pauv mus deb npaum twg los nws tus cwj pwm thiab lub peev xwm tseem nyob qhov qub. Ces thawj hauv rog Vam Muas thiaj li hais tias, o, qhov tseeb yog li ntawd ko los? Tiam sis txawm plaub hau dub li ntawm no los thawj txiv tsav xwm Mooj Tab txoj kev zoo nkauj yeej tsis tau ploj ntawm nws ib qho me me hlo li. Thaum raug thawj hauv rog Vam Muas qhuas li ntawm no, ua rau Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd ob leeg luag ntxhi. Ces tib pliag zoj Mooj Tab pom dheev niam huab tais uas yog Zeej Yim niam tawm plaws tuaj nrog rau tib ce khaub ncaws liab ploog, ho lub koos mom Hmoob ua ob tug kub twm tsa dawb paug. Tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li ib nyuag taus tes rau ntawm Mooj Tab sab qaum tes, ces Zeej Yim thiaj li yaws zoj fiav si nws txoj hlab si rau nraum nraub qaum thiab txhos caug ntua hawm zog thiab hais tias, hawm txog kuv niam. Thaum ntawd ces Mooj Tab thiaj li hawm zog lawv Zeej Yim qab thiab. Mooj Tab nyob hauv nyem khoov hawm kiag rau Zeej Yim niam. Thaum no Zeej Yim niam thiaj li tsa hlo tes los tsa nkaus Zeej Yim, tuav rawv Zeej Yim ob sab xub pwg thiab tsa Zeej Yim sawv tsees hais tias, niam tus me tub, cia li sawv los. Thaum no Zeej Yim maj mam sawv tsees, Zeej Yim niam thiaj li khawm nkaus rau Zeej Yim thiab hais tias, niam tus me tub, ntshe yuav sab nws kawg nkaus li, ntshe nws yuav ntsib kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Thaum tsis muaj niam nyob ntawm ib sab lawm, leej twg yuav los pab los daws nws tej teeb meem, niam tus me tub, ntshe yuav khwv nws kawg nkaus. Ces Zeej Yim niam thiaj li tso plhuav Zeej Yim thiab plhws zog rau Zeej Yim tej plhu tej taub hau. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais kiag rau nws niam ua ntej tshaj plaws hais tias, kuv niam, kuv muaj qee yam dab tsi zoo siab heev yuav tham qhia rau koj. Zeej Yim niam thiaj li hais tias, niam yeej tos nrhw seb niam tus me tub yuav muaj dab tsi zoo los hais qhia rau niam xwb, tiam sis ua ntej ntawd mus lawm hauv vaj loog tso. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv niam, qhov no tshwj xeeb heev os. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, niam, kuv xav qhia rau koj paub hais tias zaum no kuv coj nyab los lawm. Thaum no Zeej Yim niam thiaj li hais tias, ha, Koj coj leej twg los no? Thaum ntawd ces Zeej Yim thiaj li khoov zog mus tuav nkaus rau Mooj Tab txhais caj npab thiab tsa hlo Mooj Tab sawv tsees. Zeej Yim thiaj li hais tias, Niam, no yog koj tus nyab. Thaum no Mooj Tab txawm nws txaj muag npaum twg los nws yuav tsum ua ib tug neeg paub tab paub cai, tsa hlo ntsej muag los luag ntxhi rau nws niam pog los sis yog hais tias Zeej Yim niam. Thaum Zeej Yim tau qhia Mooj Tab rau Zeej Yim niam tag ces Mooj Tab thiaj li tsa hlo tes hawm zog thiab hais tias, Hawm txog niam huab tais, nyuag yaus lub npe hu ua Mooj Tab no. Thaum no Zeej Yim niam thiaj li hais tias, Au, koj ces txawm yog me ntxhais Mooj Tab ntag los? Kuv yeej hnov txog koj lub koob lub npe los lawm ntev, hais tias koj yog tus thawj txiv tsav xwm uas muaj tsab peev xwm tshaj plaws, koj yog tus coj kuv tus me tub los nyob tau rau hauv lub nroog ntawm no. Hnub no zoo siab kawg nkaus li, niam zoo siab txais tos koj me nyab. Ua rau Mooj Tab thaum nws hnov dheev niam huab tais hais li ntawd ces kuj ua rau nws lub siab loj zog, nws thiaj li kaj siab zog thiab. Niam huab tais thiaj li ncav hlo tes los tuav nkaus Mooj Tab txhais caj npab, ib sab tes tuav nws tus nyab, ib sab tes tuav Zeej Yim txhais tes. Ces lawv sawv daws thiaj li nkag mus rau sab hauv vaj loog nrog rau tej suab qeej suab nruas suab raj kub twm nrov ntsoog nrooj, nrog rau cov tub rog sawv daws qw ib tsaug ib tsaug ua kev zoo siab rau lawv sawv daws. Nyob li ntawm Zeej Yim tus muam Ntshiab Si los nws kuj zoo siab hlo nrog rau lawv nkag los mus rau hauv lub vaj loog yam tsis muaj teeb meem khuam tes khuam taw dab tsi. Thaum no zoo siab kawg nkaus los nyob rau hauv Zeej Yim lub siab nws yeej tseem kaj tsis tau puv npog, vim rau qhov hais tias nws txiv tseem pw mob nrog siav nrag saum lub npoo txaj. Zeej Yim thiaj li nug rau nws niam hais tias, Niam, kuv txiv ne, nej muab kuv txiv pw nyob rau qhov twg? Ces thaum no Zeej Yim niam thiaj li coj kiag Zeej Yim los mus rau tom chav uas txiv huab tais nyob. Zeej Yim lub vaj loog ceeb tsheej no nws nyob dai npoo roob npoo tsua xwb, tiam sis nyob rau hauv chav uas txiv huab tais nyob ntawd nyob rau hauv ib lub qhov tsua. Lub qhov tsua no raug tsim kho dua tshiab. Thaum ntej tsuas yog ib lub qhov puav uas loj thiab dav heev xwb. Kuj tsis yog ib lub qhov puav tob tob, tiam sis nws ua ib lub vas loj thiab khoob dav kawg nkaus. Tiam sis kuj raug xov thiab thaiv, siv cov ntoo kub twm coj los ua cov ntoo thaiv rau hauv txhua txhia kem, thiab taws teeb rau av cig ntsa iab rau txhua txhia qhov chaw. Cov tub rog zauv ob peb txheej ob peb tis, nrog rau cov kws tshuaj uas tshaj lij tshaj plaws yeej nyob nrog nraim ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ib nrog ncig tas li. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv chav no los nws muaj peb chav loj loj uas yog cov xib fwb kws tshuaj laus li chav so nyob npuab kiag rau ntawm Maum Nyaj Lwj chav xwb thiab. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws, cov tub rog thiaj li faib kev zom zaws. Zeej Yim nkag plho mus txog ntua rau tom nws txiv. Ua ciav Zeej Yim nres nrheev nyob pem no saib, cov teeb roj av uas taws ncig rau ntawm Zeej Yim txiv muaj txhiab txhiab pua pua lub uas cig ntsa paug. Zeej Yim txiv chav txaj qhov chaw pw los nyob ntawd, tiam sis thaum no txiv huab tais Maum Nyaj Lwj twb sawv tau los zaum thiab zaum qhaib tes qhaib taw, txheev nws cov khawv koob los sis hais tias neej xa ma thib tswj nws tus kheej, vim rau qhov hais tias hnub no yog nws tus tub, hnub uas nws tus tub rov qab los txog rau hauv lub vaj loog no. Txiv huab tais thiaj li ua tiag sawv los zaum li ntawd no txawm rau qhov txais tos nws tus tub xwb. Thaum niam huab tais pom dheev li ntawd, ua rau niam huab tais nws zoo siab kawg nkaus. Txhua txhua hnub, txhua txhua hmo niam huab tais yeej so rawv thiab nyob ntawm Maum Nyaj Lwj ib sab tas li. Tiam sis nyob ib ncig ze ntawm Maum Nyaj Lwj ib sab los sis txiv huab tais ib sab ntawm no tsis pub neeg txav los ze, ntshai tsam ces huab cua tsis huv thiab. Ib qho ntxiv, tsis xav pub leej twg los cuam tshuam txiv huab tais txoj kev pw so thiab tu nws tus mob ntawd. Dua ntawm niam huab tais lawm ces tsuas yog cov kws tshuaj tshaj lij dua ntais xwb thiaj li yuav txav tau ti txiv huab tais Maum Nyaj Lwj. Yog hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj txoj sia tu thaum twg, cov kws tshuaj ntawm no sawv daws yuav tsum tuag lawv txiv huab tais Maum Nyaj Lwj qab xwb. Ntawd yog txoj cai nyob rau txheej ntawd, thiab cov kws tshuaj los lawv yeej txaus siab, vim hais tias cov kws tshuaj uas tuaj ntawm no yog cov kws tshuaj uas tuaj sib tw. Kev txawj ntse hais txog seem kho mob no, leej twg yeej thiaj li tau tuaj xwb. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li thau kiag tau lub txiv duaj nws mus de los ntawd rau peb tug kws tshuaj laus uas plaub hau dawb paug hwj txwv dawb paug. Zeej Yim thiaj li hais tias, ntawm no yog lub txiv duaj kuab muag tsuas uas kuv ntoj ncig rov qab mus de puag sab los tsuas rov qab los txog, thiab tag nrho hauv no yog cov paj txiv duaj. Ces peb tug xib fwb kws tshuaj laus ntawd muaj kiag tib tug xwb thiaj li kev pom phau ntawv uas yuav muab cov paj txiv duaj no coj los ceev ua lub hauv tshuaj kuab muag tsuas xyaw nrog lub txiv. Tag nrho cov tshuaj uas yuav coj los tov xyaw lub txiv duaj kom ua tau ib hauv tshuaj kuab muag tsuas ntawd mas nws muaj yog 12 tug cag kuab tshuaj nrog rau zib ntab thiab cov qaub ncaug noog luv lossis yog hais tias cov zes noog luv. Ho 12 tug cag tshuaj ntawd muaj ib tug mas yog tus nrhiav nyuaj tshaj plaws, tus ntawd mas nyob rau puag saum ib lub ncov roob tsua siab thiaj li muaj xwb. Tus cag tshuaj ntawd nws muaj tsawg kawg nkaus, txhua txhua 49 xyoo twg mam li tawg ib lub txiv, lossis yog hais tias thaum twg yog muaj dab noj hli thaum ntawd tsob paj ntawd nws mam li tawg ib lub txiv xwb, ces mam li tuaj dua ib tsob tshiab xwb. Thiab cov paj ntawd nws tsuas tawg lub sij hawm thaum hmo ntuj xwb, hu ua paj dab noj hli no. Ho dua ntawd lawm tshuav ib tug kuab tshuaj uas kuj tseem yog xam tau hais tias nrhiav nyuaj kawg nkaus thiab, tiam sis kuj tsis tshua nyuaj leej twg yog hais tias siv lub peev xwm tiag, vim rau qhov hais tias cov tshuaj no nws yog ib tug cag tshuaj uas los ntawm ib hom kab zoo yam li cov kab qig nyob rau hauv qab av. Thaum nws tuag lawm, ces nws lub qhov ncauj yuav tuaj pwm, lub cev yuav qhuav, cov pwm ntawd yuav hlav ua ib tsob nceb, ib hom nceb txawv txawv tawm tuaj rau saum npoo av no. Ces yuav tsum mus nrhiav kom tau cov kuab tshuaj no coj los tsoov xyaw thiab ntawm 12 tug cag tshuaj ntawd. Tiam sis nyob li ntawm cov no, ces tus xib fwb tshuaj ntawd nws twb yeej npaj tau txhij tag lawm, tsuas yog tos lub txiv duaj uas Zeej Yim mus de ntawd xwb. Yog thaum tau tag nrho cov kuab tshuaj no coj los sib tov lawm, ces thiaj li tau hauv kuab muag tsuas uas tseeb tiag, thiaj li yuav kho tau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus mob. Tiam sis phau ntawv uas yuav tov cov kuab tshuaj no los kuj yog ntev kawg nkaus qub kawg nkaus lawm. Tus xib fwb laus ntawd nws pom puag thaum nws tseem hluas hluas uas nws tus xib fwb laus qhia rau nws ib tom ntxiv lawm xwb thiab, thiab nws tsuas tau nyeem muaj peb zaug xwb. Tiam sis nws yeej tseem nco ntsoov ntsoov puag thaum ntawd los txog ntua rau tam sim no. Ces tus xib fwb laus nws thiaj li hais kom ob tug xib fwb hluas ntawd npaj cov kuab tshuaj coj los raws li tej txheej txheem uas nws npaj tseg, nrog rau txheev txoj khawv koob uas nws npaj tseg ntawd yeej tsis tso tseg. Yuav tsum yog muaj ib txoj khawv koob lawv ntev loo kom txog thaum uas nyuam qhuav pib tov cov tshuaj ntawd, mus kom txog ntua thaum uas tov cov tshuaj ntawd kom txog qib uas tiav log, tiam sis tsis txhob pub txoj khawv koob ntawd tu ib ncua twg hlo li, thiab tsuas ua laib tib zaug xwb. Ces thaum tus xib fwb laus qhia tag nrho tej txheej txheem no rau ob tug xib fwb hluas thiab hais tias kom nkawd tsis txhob ua yuam kev ib txheej txheem twg hlo li, vim rau qhov hais tias yog ua yuam kev kiag, yuav tsis muaj ib lub zoov fwv tsa twg yuav rov qab mus daws tau ntxiv lawm. Mas ua ntej ntawd lawv yeej kawm thiab tus xib fwb laus ntawd yeej muab ob tug xib fwb hluas no xyaum los lawm ntev, txawm rau qhov tos hnub uas Zeej Yim rov qab los no xwb. Mas txoj khawv koob ntawd thiab kev uas yuav tov kom tau cov tshuaj no yam tiav log yuav tsum siv sij hawm yam tsawg kawg nkaus. Mas twb yog noj tas peb pluag mov los sis yog ua tas ib plag teb mas thiaj li yuav tiav. Thaum no lub tus xib fwb ntawd nws pib txheev, ces nws thiaj li muab lub txiv duaj ntawd coj los zom hauv nws lub zeb, zom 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 lub txiv duaj ntawd ua tau ib co hmoov mos mos dawb paug. Cov xyab uas nws muab hlawv cia mas yeej ncho auv niab tas li tsis tuag. Ho tej ntaub ntawv uas txheev cov tim tswv ntuj tim tswv teb kom xa khawv koob tshuaj kuab muag tsuas rau nws cov tshuaj ntawd kom txheev kom tau ua ib hauv tshuaj kuab muag tsuas, mas txheev tas txheev thiab txheev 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 thaum ntawd peb tug xib fwb mas yeej ua nrawm rhiv fab fo rau ub rau no yeej tsis so yam npliag liag. Ho cov thawj hauv rog thiab nrog rau tub huab tais thiab niam huab tais lawv sawv daws los hawm nyob rau nram qub qab no thov koob hmoov los sis yog thov kom cov tim tswv ntuj tim tswv teb xa koob hmoov los rau cov tshuaj ntawd thiaj li yuav yog ib co tshuaj hauv tshuaj kuab muag tsuas uas khoom tiag. Mas cov tshuaj no txawm yog yuav tov xwb los tseem yuav tau txheev khawv koob pab ntxiv thiab. Thaum no lub tus xib fwb ntawd thiaj li muab cov tshuaj kuab muag tsuas ntawd nrog rau lub noob lub txiv duaj ntawd tov tau los ua tau peb fwj, uas yog peb fwj luaj nkaus li lub nrig xwb. Cov tshuaj kuab muag tsuas no muaj kuab kawg nkaus, txog rau qhov hais tias nrog ib tee xwb coj los tov rau ib khob dej, txawm yog hais tias tus neeg ntawd yuav mob dab tsi nrau siav nrag xwb los tom qab nws haus tag kiag ib khob xwb, nws yuav tsum sawv thiab zoo hlo muaj zog ntsos zoo tu qab hlo lawm xwb ntag. Thiaj li hu tau hais tias fwj tshuaj ntawd yog fwj tshuaj kuab muag tsuas. Thaum no lub txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws yeej tsuas zaum tau tib pob xwb, Txij ntua li Zeej Yim los txog tav no los Maum Nyaj Lwm yeej hais tsis tau ib lo lus rau Zeej Yim hlo li. Tiam sis nyob li ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwm, txawm yog hais tias ib lub hlis twg nws noj mov twb tsis muaj kaum pluas los nws tej plhu tej ntsej muag yeej tseem liab ploog, tej nqaij tseem nruj nreem xwb. Vim yog txiv huab tais tseem tshuav nws cov khawv koob neeb thiab nws tej txuj ci qub uas nws yeej tsis tau tso tseg txog tav no. Ces thaum tau kiag peb hwj tshuaj kuab muag tsuag ntawd xwb, Zeej Yim thiaj li maj nroos txib kom tus txiv tshuaj los sis yog tus kws tshuaj laus ntawd cia li nqa coj los tov dej rau nws txiv taub hau tam sim ntawd. Thaum no, thaum tus kws tshuaj ntawd coj los txog ntua ntawd, nws thiaj li npaj kiag ib sob lus tag nrho. Ces nws txawm hliv kiag ib teev dej, ib teev dej tshuaj kuab muag tsuag ntawd rau hauv lub khob dej ntshiab ntshiab, thiaj li muab kiag rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm haus tag nrho. Ces txiv huab tais Maum Nyaj Lwm txawm hnov seev siab fo ho ntsawv zog hauv nws nrog cev. Tam sim ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiaj li ntuav rhev rau hauv lub tais phiab tau tib pag ntshav xwb, tib co ntshav dub nciab ho khiav ncig pes yeem xiav vog xwb ntag. Ntawd yog cov taug uas nyob rau hauv Maum Nyaj Lwm lub nrog cev los tau ntev niaj ntau xyoo. Ces thaum tag nrho li ntawd, tus kws tshuaj thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho, npaj tsuag tsuag ib sob lus tag nrho thiab rov qab nrog kiag ib teev tshuaj kuab muag tsuag rau hauv khob dej, hliv kiag rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm haus tag nrho. Ces txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiaj li nqus kiag ib pas hlob hlob nrov awg tam sim. Thaum ntawd ces txiv huab tais Maum Nyaj Lwm mam li ua tib tug qhov muag cus plaws, ho lub ntsej muag rov qab liab tshiab khi tuaj mus. Ces tus xib fwb kws tshuaj ntawd hliv kiag pas thib peb rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm haus tag nrho xwb, txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam sawv tsees tau los, nws maj mam ncab tes ncab taw. Ces nyob rau hauv chav no tsuas yog tib co neeg tseem ceeb uas yog tub huab tais Zeej Yim nrog rau niam huab tais thiab ntxhais huab tais Ntshiab Si, nrog rau Mooj Tab thiab thawj hauv rog Vam Muas xwb. Thaum no lawv sawv daws thiaj li zoo siab kawg nkaus. Ces txiv huab tais Maum Nyaj Lwm nws zov zov ntov txaj. Thaum no tus kws tshuaj thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias zaum no txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tus mob yuav zoo tus qab hlo lawm. Ua rau lawv sawv daws mas yeej ntseeg tsis tau li. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwm mob nroj siav nrag pw los tau ib lub xyoos tav ntuj zeeg no, twb sawv tsis tau noj tsis tau mov, pw tsaug zog thaum twg ces tsaug zog txog peb plaub tsib hnub nkaus xwb. Tej thaum ces tshuav qhov uas tseem ua pa lawm xwb. Tiam sis tom qab tau haus tag peb teev tshuaj kua muag tsuav no xwb, txiv huab tais Maum Nyaj Lwm rov qab sawv muaj zog ntsos li qub tus yees lawm ntag. Nws tej leeg txawm pib txhav me ntsis lawm los txiv huab tais Maum Nyaj Lwm kuj mus tau kev thiab sawv tau, ua rau lawv sawv daws zoo siab kawg nkaus. Thaum no lub thiaj li tau rov qab tshaj xo nrees thoob plaws rau lub nroog Ceeb Tsheej ntawm no, rau cov pej xeem sawv daws ua ib lub paj tsiab thiab ua kev lom zem. Zoo siab hais tias zaum no txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiab tub huab tais rov qab los kav tswj lub nroog lawm, mas zaum no lub nroog yuav tiaj tus li qub dua. Tiam sis tag nrho tej no kuj yog Zeej Yim yog tus saib xyuas thiab nws yog tus txib kom sawv daws ua kev zoo siab lom zem thoob plaws lub nroog, nrog rau tso xov mus rau nws tus txiv hlob uas yog hlob Vwm Xeeb Pov. Vim yog txiv hlob Vwm Xeeb Pov nws yog tus txiv huab tais vaj Hmoob nyob rau lub teb chaws Hmoob ntawm no, thiab yog tus kav tswj tag nrho yim lub xeev. Ces Zeej Yim thiaj li tau xa tsab xov mus hais tias yog txiv hlob los sis yog txiv huab tais Vwm Xeeb Pov tuaj zaum no, kom nws coj 3000 leej tub rog nrog nws tuaj. Ces dua ntawd lawm Zeej Yim tseem tau xa ntawv caw mus rau txhua txhua lub nroog, rau cov tswv nroog me nyob rau txhua txhua lub nroog kom tuaj koom kev zoo siab rau nws txiv lub rooj plig zaum no. Tiam sis Zeej Yim rov qab los txog hauv lub vaj lub tsev hauv lub tuam tsev, ua ciav zoo yam li nws txiv tsis kaj siab li. Thaum Zeej Yim tau los tshaj tej no rau nws txiv tag nrho hais tias Zeej Yim twb npaj li 30 hnub tom ntej no ntxiv xwb, kom rooj plig no npaj txhij thiab cov neeg yuav tsum tuaj kom txhij vog. Ces tag nrho tej txheej txheem thiab txhua tsav txhua yam muaj li cas Zeej Yim tau txhaj, tau coj los hais rau nws txiv tag nrho. Thaum no nws txiv uas yog Maum Nyaj Lwj kuj ib nyuag luag thiab hais tias ua tsaug txiv tus me tub. Tiam sis Zeej Yim ntsia pom hauv txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub ntsiab muag, nws tsis muaj kev kaj siab li. Nyob hauv lub tuam tsev Zeej Yim tsis zoo noog rau nws txiv, ces thaum Zeej Yim tos lub fwv tsam uas Zeej Yim txiv nws so hauj lwm tawm tuaj mus ncig nyob rau nram ib lub lawj uas dai dai npoo puag nram twm tsua, ntsia ntsoov tuaj mus rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej lossis lub nroog Laj Tsawb thoob plaws txhua txhia qhov chaw nyob rau puag saum ntav tsua no. Zeej Yim thiaj li ncig yees mus txog ntua ntawm nws txiv ib sab, ces Zeej Yim thiaj li hais tias hawm txog kuv txiv. Thaum ntawd Zeej Yim txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias me tub, muaj dab tsi los wb yog txiv tub xwb, tsis tas hawm los yeej tau. Zeej Yim thiaj li hais tias kuv txiv, koj lub fwv cheej loj heev, txawm leej twg nyob deb npaum li twg yuav tuav koj lub npe xwb los twb yuav tau tsa tes hawm. Kuv yog koj leej tub, yim huab kuv yuav huab hwm thiab teej hawm koj loj tshaj li txhua tus. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias me tub, koj sim saib lub nroog ntawm no yog ib lub nroog uas zoo nkauj thiab cov pej xeem sawv daws nyob thaj yeeb sib hlub sib pab. Txawm yog sawv daws yuav khwv khwv los ib lub niaj ib lub xyoo twg tawm lub paj tsiab peb caug tawm xyoo tshiab, sawv daws yeej muaj kev kaj siab, tuaj nquas toj pob pob los zes xauv npo, tsim nyog yog ib lub nroog Ceeb Tsheej tiag. Thaum ntawd ces Zeej Yim thiaj li hais tias yog lawm kuv txiv. Ces Zeej Yim thiab txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nkawd ob leeg txawm sib tham sib tham ib nyuag pliag, Zeej Yim txawm hais rau nws txiv hais tias kuv txiv, txiv huab tais Maum Nyaj Lwj, kuv xav noog koj seb vim li cas zoo yam li txij ntua li thaum uas koj tus mob zoo los no ua ciav zoo yam li koj tsis kaj siab li. Thaum ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias me tub, qhov tseeb tiag txiv yeej xav hais qhia koj los lawm ntev. Thaum koj ncaim txiv mus rau sab Los Tsuas txawm rau qhov mus de lub txiv duaj ntawd thiab cov paj txiv duaj ntawd, txiv pw mob nrog siav nrag hais tsis tau ib lo lus rau koj, txiv tu siab kawg nkaus, thiab ntshe ntawd yuav yog ib zaug uas txiv tu siab loj tshaj plaws. Zeej Yim thiaj li hais tias kuv txiv, kuv yeej paub hais tias koj txhawj xeeb kuv, tiam sis kuv twb nqa tau lub txiv duaj los lawm ne, tsim nyog koj yuav tsum zoo siab. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias me tub, qhov ko ntag yog qhov kuv ntxhov siab. Ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav thiab xav zoj hais tias vim li cas nws txiv thiaj li hais li ntawd. Ua ciav txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li tsis zoo siab qhov uas Zeej Yim de tau lub txiv duaj thiab coj los ua tau peb hauv tshuaj kua muag tsuas. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais tias kuv txiv, koj tsis zoo siab qhov kuv thiab peb lub nroog ntawm no yog tus tsim tau peb hauv tshuaj kua muag tsuas los? Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias me tub, lub koob npe yuav yog ib qho chaw uas ntiaj tog qaum pes luag yuav xyav. Peb lub nroog ntawm no yuav raug zeem tseg rau hauv Hmoob tej keeb kwm hais tias lub nroog Ceeb Tsheej ntawm no yog lub nroog uas tsim tau peb hauv tshuaj kua muag tsuas. Tiam sis qhov ntawd tsuas yog lub koob npe thiab tej ntaub ntawv zwm tseg xwb. Qhov tseeb tiag peb hauv tshuaj kua muag tsuas ntawm no yuav ua rau muaj kev sib ntaus sib tua. Tej pej xeem dawb huv yuav ntsib kev kub ntxhov, tej tub yuav tau ncaim niam thiab txiv, leej txiv los yuav tau tso poj tso sev tseg nyob tuaj rau tom qab tso tub tso kiv cia. Sawv daws yuav tau mus ua tsov ua rog, txhawm rau qhov sib txeeb sib ntaus sib tua, yuav kom tau peb hauv tshuaj ntawd xwb. Ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, sawv daws yuav ntshaw txoj kev uas nyob mus lawm ib txhiab ib txhis tsis txawj laus tsis txawj tuag. Sawv daws yuav ua kom tag nrho txhua tsav txhua yam, tsis hais yuav yog dab tsi los xij, tsuas kom tau hauv tshuaj kua muag tsuas xwb. Txawm yog yuav tsaws hlo daim av, yuav tsaws hlo lub ntiaj teb ntawm no coj mus pauv kom tau hauv tshuaj ntawd los lawv yeej kam li yog lawv ua tau. Qhov tseeb tiag nws tsuas yog ib hauv tshuaj kua muag tsuas, tiam sis nws yog ib hauv tshuaj hlawv tib neeg lub siab kom kub puv npog txoj kev ntshaw, puv npog txoj kev kub siab yuav sib ntaus sib tua. Thaum no ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, xav tsis txog hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj yuav xa mus deb. Zeej Yim twb tsis tau xav txog tej ntawm no li. Ces txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, txiv yeej ntsia pom tej xwm txheej thiab tej teeb meem uas yuav tshwm sim no los lawm ntev. Txiv yeej yuav tsum xav hais tias muaj ib hnub twg yuav tsum muaj ib tug neeg tshaj lij txaus uas yuav de tau lub txiv duaj ntawd coj mus tsim ua ib hauv tshuaj kub muag tsuas. Txiv thiaj li yuav muab tsob txiv duaj ntawd ntov thaum ntej thaum ntxov lawm. Tiam sis koj niam quaj quaj thov hais tias kom tseg nws nyob. Vim ntawd yog tib qho puav pheej uas yog peb poj yawm txwv txoob npaj tseg thiab khaws tseg rau peb, yog ib qho puav pheej uas zoo tshaj plaws. Yog cov neeg dawb huv, cov neeg tsis paub dab tsi, luag coj mus siv kho mob kho ntsaj, kho mob kho nkeeg kom zoo xwb. Tiam sis yog cov neeg tshaj lij, luag yuav coj mus tsim tau ib hauv tshuaj zoo li tam sim no. Kuv xav pes tsawg laj pes tsawg lwm los yeej nyuaj lub siab. Tiam sis thaum peb tawm hauv lub nroog Tsua Twm Tswb ntawd mus, toj roob hauv pes nphau, kuv twb vam thiab cia siab hais tias nyaj yuav nphau los tsuam tau txoj paj txiv duaj ntawd kom tuag mus. Tiam sis xav tsis txog hais tias nws tus hwv cheej yuav loj ua luaj, txog qhov hais tias tsis muaj ib lub pob zeb twg txav ti ze ib cheeb tsam li peb dag ntawm lub hauv paus ntawm tsob paj txiv duaj ntawd hlo li. Haj yam ua rau kuv pom tau hais tias nws yog qhov kev phom sij thiab txaus ntshai heev, yog hais tias tsob paj txiv duaj ntawd tseem nyob. Thiab txiv tus me tub, muaj ib hnub twg yuav muaj ib tug neeg tshaj lij txaus mus ntov kom tau tsob txiv duaj ntawd pov tseg. Thaum no lauj, ua rau Zeej Yim nws tsis tshua txaus siab rau nws txiv tej lus no. Zeej Yim os, tsis plho siab rau nws txiv tej lus hais li. Zeej Yim thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Kuv txiv, tib neeg txhua leej txhua tus, lawv zoo siab thiab lawv kaj siab qhov uas muaj tsob paj txiv duaj ntawd los cawm tau tib neeg txoj kev mob kev ntsaj. Tsob paj txiv duaj ntawd txawm yog leej twg yuav mob hnyav npaum li twg los yog hais tias tau haus ib qees tshuaj kub muag tsuas ntawd xwb yeej tuaj yeem zoo hlo. Vim li cas koj thiaj li hais tias yuav tsum muaj neeg mus muab nws txiav no? Thaum no txiv huab tais Moos Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Me tub, qhov uas koj tsa tau kuv sawv rov qab los no los yeej yog ib txoj kev yuam kev xwb, thiab nws yuam kev loj heev. Koj muab tag nrho cov neeg pej xeem, tej tub rog, cov tub rog dawb huv, txoj sia coj los pauv kuv txoj. Koj yog ib tug huab tais, koj tsim nyog yuav paub hais tias kev phom sij ntawm ib yam uas yuav tau nqis tes mus yog dab tsi. Hauv tshuaj kub muag tsuas ntawd, tab txawm yog hais tias tus neeg mob nrov siav nrag twb txog nws lub caij lub nyoog yuav tuag lawm los yeej tuaj yeem cawm tau nws kom rov qab ciaj los. Txawm yog tus neeg siav twb tu lawm los yeej tuaj yeem cawm kom tau nws rov qab ciaj los. Tiam sis peb ua tib neeg nyob, peb ib leeg yeej nqa ib daim ntawv saum ntuj los. Yog thaum ntaub noj ntawv haus tag lawm, ces yeej txog nws lub zim txwv, txog nws lub caij nyoog yuav tsum tau mus. Tsis tsim nyog yuav mus yuam txoj cai ntawm lub ntuj. Kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no kom tsim nyog thiab muaj nuj nqis, tsis yog kev muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Yam khoom muaj nqis ntawm peb tib neeg tsis yog yam uas yuav nrog koj nyob mus ib txhis, tiam sis yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws ntawm peb tib neeg ces tsuas yog yam uas koj lees txais thiab txaus siab rau nws, ntawd thiaj yog yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj hais rau kuv hais tias yog ib tug huab tais tsim nyog yuav tsum paub hais tias yam twg tsim nyog ua los tsis tsim nyog ua, thiab nqis tes ua yam twg mus lawm yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim. Tiam sis txawm yog hais tias tig tau lub sij hawm rov qab los kuv yeej yuav xaiv tau txoj kev no. Kuv txiv, tsuas yog kuv cawm kom tau koj xwb, txawm yog yuav sawv tsov rog sab twg tuaj los kuv mam li nres thiab thaiv kom tau tag nrho. Txawm yog yuav muab pes tsawg leej tub rog coj los pauv los kuv yeej kam, tsuas yog cawm kom tau kuv txiv rov qab los xwb. Kuv paub hais tias ua li no yeej yog ib qho txhaum, tiam sis kuv thov koj zam lub txim rau kuv, kuv txiv. Kuv yeej npaj siab lawm hais tias tom qab yog hais tias kuv cawm tau koj, kuv yuav muab peb hauv tshuaj kub muag tsuas no coj mus teev tseg ceev tseg cia rau pem lub nroog Vaj Hmoob, thiaj li yuav yog ib qho chaw uas ruaj khov tshaj plaws thiab khaws ceev tau zoo tshaj plaws xwb. Ces nyob rau hauv txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub siab, nws yeej xav hais tias cia rau nws tuag mus xwb yog qhov zoo tshaj. Txawm yog hais tias nws tseem xav muaj txoj sia nyob npaum li twg los yog Maum Nyaj Lwj nyob, ces tej zej zog cov pej xeem yuav ntsib kev kub ntxhov, vim rau qhov txhua leej txhua tus tib neeg txawj ntse muaj peev xwm thiab muaj meej mom yuav nrhiav txhua lub tswv yim tuaj txeeb kom tau peb hauv tshuaj ntawd los rau nws tus kheej. Ces nyob rau zaum no txawm yog hais tias Zeej Yim ua zoo npaum twg los thiaj li yog ib zaug uas tsis haum Maum Nyaj Lwm siab tshaj plaws, ua rau Maum Nyaj Lwm nws cia li ua tib tug dub txig rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, txiv vam thiab cia siab hais tias zaum no yuav yog zaum kawg uas koj ua yuam kev los. Ces Maum Nyaj Lwm txawm maj mam rov qab mus rau hauv lub tuam tsev. Zeej Yim os, nws xav zog, txawm li cas los tsuas muaj nws txiv los cob los qhia nws xwb, thiab muaj nws txiv nrog rau nws niam lawv sawv daws nyob ua ib ke xwb. Qhov no yog qhov zoo tshaj lawm. Thaum ntawd los Maum Nyaj Lwm thiaj li tsis kam nrog nws poj niam thiab nrog tub huab tais thiab lawv tsev neeg tham hlo li. Tau peb hnub los no Maum Nyaj Lwm tsis tau tsa ncauj hais lo lus rau leej twg hlo li, tiam sis yog nws chim qhov uas nws tus tub mus ua tau, mus tsim tau cov tshuaj kua muag tsuas ntawd xwb. Ces raws nraim li Maum Nyaj Lwm xav tiag, tej txheej txheem uas tub huab tais los sis Zeej Yim tau ua txhawm rau qhov tsim kom tau peb hauv tshuaj kua muag tsuas ntawd, yeej yog ua hauv lub qhov tsua thiab ua los ntawm txoj kev zais xwb, tsis muaj leej twg uas yog cov tub rog dog dig yuav paub txog hais tias Zeej Yim tsim tau peb hauv tshuaj kua muag tsuas ntawd li. Tsuas yog muaj peb tug saub ntawd los sis peb tug kws tshuaj ntawd, thiab tus uas suav tau hais tias yog cov neeg sab nraud kiag los sis cov neeg tshiab uas paub txog ntawd, ces tsuas yog Mooj Tab thiab thawj hau rog Vam Muas xwb. Ho dua ntawd lawm tsis muaj leej twg paub txog, tsuas yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tsev neeg kiag xwb thiaj li paub xwb. Tiam sis hauv lub ntiaj teb no tsis muaj yam dab tsi yuav zais tau ntawm lwm tus qhov muag. Ib hnub twg qhov tseeb yuav tsum raug nthuav tawm, hnub ntawd kev xyob txhiaj yeej yuav los txog. Thaum no raws nraim li Maum Nyaj Lwm xav tseg, tab txawm yog hais tias tej neeg zej zog tej pej xeem sawv daws twb yeej tsis paub txog dab tsi hlo li, los lawv sawv daws nyias yeej ntaus nqi mus nyias lawm ib yam. Muaj tej pab ntaus nqi hais tias tej zaum Maum Nyaj Lwm tshuav qub txeeg qub teg zoo nyob rau sab Los Tsuas thiaj li txib kom nws tus tub rov qab mus nqa los cawm nws tus kheej, txog thaum kawg nws thiaj li rov qab ciaj los. Ho muaj tej pab ho ntaus nqi hais tias thaum ub Maum Nyaj Lwm yawg Lwm Xeeb yuav tau poj niam nyob rau sab zaj txwg zaj laug teb los, mas tej laus yeej hais ua dab neeg txuas zws los hais tias zaj txwg zaj laug muaj tshuaj kua muag tsuas. Tej zaum yog Zeej Yim rov qab mus nqa tau los ntag. Vim yog sawv daws yeej paub zoo hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwm mob nrog siav nrag los tau ntev niaj ntau xyoo no, tshuav txoj sia lawm xwb los xyov yog twb tuag lawm ntev lawm, tiam sis hnub no ho rov qab cawm tau ciaj, mas yuav tsum yog hauv tshuaj kua muag tsuas nkaus xwb thiaj li yuav cawm tau. Thaum no lauj, raws nraim li Zeej Yim Maum Nyaj Lwm hais tiag lauj, nrov ntshoo nrooj mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Ib qho ntxiv, thaum ho nrov ncha sai npaum li no los kuj tim yog Zeej Yim thiab, nws yog tus caw tag nrho tej nom tswv nyob rau txhua lub nroog tuaj koom nws txiv lub rooj plig zaum no. Thaum no Maum Nyaj Lwm pw los pw tsis tsaug zog, nws paub hais tias yuav tsum muaj neeg rov qab mus rau sab Los Tsuas mus nrhiav kom tau hauv tshuaj ntawd, lawv yuav taug Zeej Yim tus lw rov qab mus. Thaum no lub zej zog twg uas Zeej Yim mus lawm, lub zej zog ntawd yuav ntsib kev kub ntxhov. Yog hais tias thaum muaj cov neeg muaj hwj chim muaj meej mom coj tub rog raws qab taug Zeej Yim qub lw mus. Tam sim no Maum Nyaj Lwm thiaj li mob hlwb, nws thiaj li nrhiav txoj hau kev uas yuav los nres kom tau tej teeb meem no yam uas siv dag zog tsawg tshaj plaws thiab tsis txhob nkim leej twg ib txoj sia twg hlo li. Tiam sis qhov uas yuav ua kom sawv daws tsis txhob quav ntsej thiab txhob mus nrhiav hauv tshuaj ntawd, ces yog ua kom sawv daws rov qab ntseeg hais tias hauv tshuaj ntawd tsis muaj kuab tiag, nws cawm tsis tau Maum Nyaj Lwm. Qhov no thiaj yog tib txoj hauv kev uas yuav cheem tau sawv daws lub siab ntshaw lub siab hu loj, kom tsis txhob mus raws nrhiav hauv tshuaj ntawd es thiaj li yuav tsis muaj kev ploj tuag mus ntxiv. Ces muaj ib hnub Maum Nyaj Lwm thiaj li hu Zeej Yim los ntsib Maum Nyaj Lwm. Thaum no Maum Nyaj Lwm txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, ib sim neej txiv zoo siab kawg nkaus uas txiv muaj koj thiab muaj me ntxhais ntshiab si ne. Tiam sis txiv hais rau koj na, txiv tsis tau chim qhov uas koj ua li no. Rov qab qees, hauv txiv lub siab lam chim xwb, tiam sis tob tob puag hauv nruab siab lawm txiv zoo siab twj ywm hais tias koj yog ib tug me tub uas muaj tsab peev xwm kawg nkaus, koj yog ib tug uas hlub txiv tshaj plaws. Yog li no, txiv hais rau koj, txhawm rau qhov kom txhob muaj neeg raws nrhiav hauv tshuaj ntawd, txhawm rau qhov kom txhob muaj neeg ploj tuag rau hauv tshuaj ntawd ntxiv, txiv Txiv yuav tsum ua kom sawv daws ntseeg hais tias hauv tshuaj ntawd tsis muaj kuab tiag, hauv tshuaj ntawd cawm tsis tau leej twg, nws tsuas cawm tau ib nyuag pliag xwb. Txhawm rau lub hom phiaj no, koj yuav tsum cog ib nqe lus rau txiv. Thaum no Zeej Yim txawm tsa hlo taub hau los ntsia ntsia rau nws txiv. Ces Zeej Yim txawm hais tias, kuv txiv Maum Nyaj Lwj, yog koj muaj dab tsi koj txib los, kuv ua tub mam li ua kom tau raws li koj hais. Thaum no ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, yog li ntawd txiv tus me tub tsis txhob ua rau txiv tag kev cia siab ntxiv. Yog hais tias txiv rov qab tuag zaum ob, koj tsis txhob tsa txiv ntxiv lawm na. Thaum no lub ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav. Zeej Yim thiaj li quaj kiag tawm los thiab hais tias, kuv txiv, koj yog ib tug neeg zoo, koj pab tag ntiaj tog qaum pem, koj cawm tag lub nroog Ceeb Tsheej ntawm no, yog txhob muaj koj, ntshe cov pej xeem nyob rau lub nroog no twb tuag tu noob raug Suav liab muab tua tuag tas lawm. Tej tsiaj txhu tej liaj teb chaws no ntshe twb poob mus rau Suav liab tag. Kuv tsa tau koj sawv rov qab los, cov pej xeem yog koj li. Yog hais tias tseem muaj koj nyob, lub nroog ntawm no yuav vam meej mus ntxiv. Koj sim xav seb kuv txiv, koj hais tias kuv muab tag nrho lawv tej sia, kuv muab tag nrho tej neeg dawb huv txoj sia coj los pauv koj ib txoj xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag koj yog tus tiv thaiv lawv, yog tsis muaj koj lawm ces lawv yeej zoo yam li tus zaj uas tsis muaj taub hau, tsis pom qab yuav mus tog twg. Kuv txiv, thov koj tsis txhob ua koj cov pej xeem sawv daws tag kev cia siab. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, cog lus rau kuv seb. Maum Nyaj Lwj yeej tuav nrees nws lo lus qub xwb. Zeej Yim os, tsis pom qab yuav ua li cas, nws cia li quaj quaj khooj nkoos xwb. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, nej yuav tsum ua kuv lub ntees kom loj, thiab xyav kuv lub ntees kom nrov rau txhua txhua tus nom tswv kom paub kom tag nyob rau xiab 15 lub hli tom ntej no, thiab koj yuav tsum puab kom tau peb lub ntxa rau kuv, ib lub nyob rau yav qaum teb pem lub taw tsuas uas neeg nkag tuaj nyuaj tshaj plaws, ib lub nyob rau nram yav qab deg ntawm tus niam dej liab, muaj ib lub pov txwv nyob rau tom plawv, nyob rau ob cag dej yuav ntws daj rhuv thiab huam daj rhuv thawm niaj mus thawm xyoo, neeg yuav hla tsis dhau, yog ib qhov chaw uas hla mus nyuaj tshaj plaws thiab. Ho ib lub ces nyob rau saum ncov roob ntawm lub vaj loog Ceeb Tsheej no ntag. Thaum Maum Nyaj Lwj hais tag nrho li no, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li sawv tsees ntawm Zeej Yim xub ntiag mus lawm. Thaum lub sij hawm uas txhua txhua tus txiv huab tais hnov xov hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj rov qab xeev los lawm, thiab tsis tas li ntawd, txhua tus txiv huab tais tseem tau txais tsab ntawv caw los ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus tub uas yog Zeej Yim. Thaum no muaj coob leej ntau tus kuj zoo siab, tiam sis muaj coob leej ntau tus kuj hnov hais tias nyob nyob xwb thiab tsis luaj twg. Tiam sis muaj qee leej qee tus kuj ntaus siab yau hais tias ua ciav txiv huab tais Maum Nyaj Lwj mob nrog siav nrag raws li hnov xov xwb, qee leej twb xav hais tias ntshe tuag lawm. Tav no ua ciav txij ntua nws tus tub rov qab los txog ntua xwb, ho txawm siv hais tias nws twb rov qab xeev lawm. Thaum no ib tug ntawm cov xav li no ces txawm yog Vwj Xeeb Pov ntag. Vwj Xeeb Pov nws zoo siab, tiam sis hauv nws lub siab yeej xav tau li txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tib yam nkaus. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws zoo siab hais tias zaum no nws tus kwv Maum Nyaj Lwj rov qab xeev lawm, tiam sis hauv nws lub siab ntaus siab yau hais tias zaum no ne, nkawd ob txiv tub ho yuav lees txais tej teeb meem uas yuav tuaj ob cag tuaj rau nkawd tau li cas. Yog muaj neeg paub hais tias Zeej Yim mus nqa tau hauv tshuaj kuab muag tsuas uas tsuas yog hnov nkawd yawg los sis yog hais tias nkawd txiv Vaj Xeeb tham ua dab neeg hais tias nyob rau qub zog lub nroog Tsua Twm Tswb muaj ib tsob paj txiv duaj uas yog nkawd yawg Lwm Xeeb cog cia. Tiam sis nyob li ntawm Vwj Xeeb Pov, nws yeej tau pom dua lawm tiag, tiam sis tsis tau pom dua hais tias tsob txiv ntawd yuav txi tau, vim tsuas yog pom tawg paj xwb. Thiab ib zaug uas Vwj Xeeb Pov pom ib muag dua ntawd tsuas zoo li tej paj txiv duaj dog dig xwb, xav tsis txog hais tias yuav muaj tseeb. Zaum no yuav tsum muaj qee tsav qee yam uas tshwj xeeb heev. Tab txawm yog hais tias Vwj Xeeb Pov twb tsis tau pom hais tias yuav zoo li cas los nws xav txog xwb twb deeg daws deeg diaj yam li xob nroo hauv Vwj Xeeb Pov lub siab tuaj. Vwj Xeeb Pov xav zoj, thawj hnub thaum uas nws tau nce los ua tus txiv huab tais vaj Hmoob twb tsis ua rau nws yuav hnov txog hais tias nreeg nriaj qhov twg tuaj hauv nws nruab siab li. Twb tsis tau hnov txog hais tias nws txoj kev thaj tsov yuav hnyav npaum li cas, tiam sis nyob rau zaum no uas yog hais tias yog hauv tshuaj koob muag tsuas tshwm sim muaj tseeb tiag, twb tsis hais yuav yog Hmoob thiab Suav xwb, ntshe neeg thoob ntiaj teb sawv daws yuav sib raws rhawb nrhiav. Ces thaum no lauj, nws tsis yog ib txoj kev zoo siab, tsis yog ib txoj kev kaj siab qhov twg hlo li. Tam sim no ces Vwj Xeeb Pov tsuas ua tau tib qho hais tias tos kom pom qhov tseeb seb yog li cas tso. Ua ciav twb tsis tau txwm 30 hnub li tub huab tais Zeej Yim tej xov uas nws tau tshaj tawm mus rau txhua tus txiv huab tais, nyuam qhuav yog 15 hnub ncaj rau hnub xiab 15 ntag. Ua ciav txawm sim hnov xov hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tau nruam sim tso sawv daws tseg, vim yog nws tus qub mob tsis tso nws tseg, rov qab huam tuaj loj tshaj li qhov qub. Thaum no lauj, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws lees txais tsis tau qhov tseeb hais tias nws tus kwv tuaj tso nws tseg. Ces thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj noj tsis qab pw tsis tsaug, cuaj kaum los yuav tuaj kom tau xwb, tiam sis nws tus tub uas yog Vwj Koob Tsheej tseem npaj tub rog txog rau qhov tiv thaiv nws txiv tuaj mus, thiab raws li tsab ntawv caw uas kom nws txiv tuaj mus koom nws txiv ntxawm Maum Nyaj Lwj lub ntees, mas yuav tsum coj li 3000 leej tub rog tuaj mus. Thaum no lawv thiaj li tuaj mus lauj. Ces tej neeg ntiaj tog qaum pem nrog rau tej nom tej tswv nyob rau txhua txhia lub nroog txhua txhia qhov chaw, sawv daws thiaj li tuaj vij voj tuaj thoob plaws puv nkaus rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub vaj loog. Thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws tuaj txog ntua, nws saib zoj ua ciav nws tus kwv tuag lawm tiag tiag. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov mus plhws zoj rau nws tus kwv Maum Nyaj Lwj tag nrho, lub cev tseem zoo nkauj rhib li qub, tiam sis txoj sia ces yeej tu lawm tsis sawv rov qab los. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li nthe nqho rau cov tub rog sawv daws kom yeej meem tiv thaiv lub nroog kom zoo, txhua txhua peb dag mas yuav tsum muaj ib tug tub rog nqa ntaj tiv thaiv thiab saib xyuas kom thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Vim hais tias yog muaj kev ploj tuag li ntawm no, yog ib tug txiv huab tais li no yuav tsum muaj neeg yeej ncuab nkag los ntsuas xyuas thiab npaj yuav ua phem xwb. Ces kom cov tub rog yeej meem zov kom ruaj nreeg. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws xav zog vim li cas nws tus kwv thiaj li yuav tsum tau tuag. Vwj Xeeb Pov yeej ntshai tsam muaj hnub no thiab nws yeej npaj siab rawv rau nruab siab los tas li, ntshai rwg, tiam sis xav tsis txog hais tias yuav tshwm sim muaj tseeb. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li tau nrog Zeej Yim tham, tiam sis Zeej Yim kuj yeej tsis qhia qhov tseeb rau txiv hlob Vwj Xeeb Pov hais tias qhov tseeb tiag ces yog nws txiv rov qab haus cov kua tshuaj txhaum ntawd thiaj li ua rau nws tus kheej tsis zoo lawm xwb. Thaum no tab tom yog lub caij ntuj no no tag zog, ces tsis hais yuav yog nraum zoov los yog hauv tsev nyob rau lub nroog Laj Tsawb ces qhov tes dawb paug tsheej roob tsev tes dawb paug xwb. Thaum ntawd txhawm rau qhov kom ua tau lub ntees ntev ces thiaj li muab nws txiv coj mus tso rau hauv ib lub hleb uas yog lub hleb ntim dej puv nkaus rau, thiab cov dej ntawd khov ua tes dawb paug thoob plaws no kawg nkaus, txog rau qhov hais tias cov dej ntawd khov tes dawb paug ntshiab si npaum nkaus li muab rau rau hauv ib lub tub iav xwb. Ces lawv thiaj li ua txiv huab tais Maum Nyaj Lwm lub ntees xya hnub xya hmo tsis tso tseg, txhawm rau qhov tshaj rau sawv daws paub hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tuag lawm. Thaum no lawv thiaj li ua tau peb lub ntxa, thiab peb lub ntxa no puav leej hais tias yog Maum Nyaj Lwm peb lub ntxa tag nrho xwb, ces coj Maum Nyaj Lwm mus faus nyob rau peb lub ntxa ntawd. Ces nyob li txiv huab tais Maum Nyaj Lwm txoj kev tuag zaum no rov qab ntxuav tag nrho tej pej xeem thiab tej nom tej tswv nyob rau txhua txhia qhov chaw txoj kev xav txoj kev ntseeg hais tias Maum Nyaj Lwm muaj hauv tshuaj kua muag tsuas no, ua rau lawv rov qab tsis ntseeg tas lawm. Lawv rov qab thim xav thiab lawv rov qab xav hais tias tej zaum hauv tshuaj kua muag tsuas ntawd tsuas yog lam dag lam khav kom luag tej lwm tus ntshai yus xwb, Tiam sis qhov tseeb tiag maum nyuj lwj hauv tshuaj ntawd tsis muaj kuab dab tsi. Ces nyob li ntawd Zeej Yim thiab Vwj Xeeb Pov nkawd, Zeej Yim tau hais rau nws tus txiv hlob Vwj Xeeb Pov hais tias Zeej Yim mus de tau cov paj txiv duaj ntawd thiab lub txiv duaj los lawm tiag, thiaj li coj los cawm tau nws txiv ib ntus li ntawd. Thaum no Zeej Yim tsis xav qhia qhov tseeb rau nws tus txiv hlob Vwj Xeeb Pov, tsam ces txiv hlob Vwj Xeeb Pov ho lees txais tsis tau hais tias ua ciav maum nyuj lwj ho yuav yog ib tug neeg xav nqaim es ho yuav muab nws txoj sia txo li ntawd. Thaum no lauj, tom qab uas lawv hnov xov hais tias txiv huab tais maum nyuj lwj tuag lawm, ua rau txhua txhia lub nroog hnov deeg diaj deeg daws ntxhov qua niab. Ces tam sim ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd thiaj li ncaj rau lub sij hawm thaum uas Suav liab tuaj txeeb thiab ntaus tau lub nroog Toov Seem lossis hais tias lub nroog Tooj Xeeb uas nyob puab rau ntawm lub nroog Laj Tsawb yuav hla los mus rau lub nroog Tiaj Xyoob Daj. Thaum no lauj, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws lub siab ntxhov hnyo, tsis xav ua tsov ua rog. Ces nyob rau ntawm lub nroog Tooj Xeeb ntawd tso rau txiv huab tais Lis Liaj Qhua tus saib xyuas, tiam sis txiv huab tais Lis Liaj Qhua nws ho xa nws cov tub rog feem coob tuaj mus tiv thaiv nyob rau sab nroog uas thaum Kav Tsawb tuaj mus tiv thaiv ntawd lawm, vim rau qhov hais tias nws tau muab nws tus tub tis nruab tis ze lossis hais tias tau muab qhaib nrog txiv huab tais maum nyuj lwj tus ntxhais Ntshiab Si lawm. Yog li no nws thiaj li yuav tsum tau tso nws cov tub rog tuaj mus pab tiv thaiv txiv huab tais maum nyuj lwj lub nroog thaum uas Zeej Yim los tsis tau txog ntawd. Ces tam sim no txawm yog hais tias Zeej Yim twb los txog yuav muaj ib lub hlis no lawm los txiv huab tais Lis Liaj Qhua cov tub rog yeej tseem zov nyob rau sab hnub tuaj yav qab teb ntawd ntawm txiv huab tais Zeej Yim lub nroog, thiaj li ua rau lub nroog Toov Seem lossis lub nroog Tooj Xeeb ntawd qaug qeb, ces Suav liab thiaj li tuaj txeeb tau. Thaum txiv huab tais Lis Fwv Toom nws ntaus li cas los ntaus tsis tau ntawm lub nroog Ceeb Tsheej sab hnub tuaj yav qab teb ntawd, ces nws thiaj li txiav txim siab los tsoo lub nroog Toov Seem, pauj txoj kev chim uas lub nroog Toov Seem tuaj tiv thaiv lub nroog Laj Tsawb, nws thiaj li txeeb tsis tau. Ces thaum no lauj, tom qab uas muab maum nyuj lwj lub ntees ua tiav tag, ua tau peb lub ntxa li hais ntawd, tiam sis tsis paub hais tias, tsis muaj neeg paub hais tias yog coj maum nyuj lwj coj mus faus rau lub ntxa twg tiag, vim rau qhov hais tias thaum mus faus ces lawv ua tib hnub mus faus xwb, tiam sis tub huab tais ho tsis nrog lawv mus, tub huab tais tsuas xa txog ntawm taw rooj xwb. Ces lawv txawm ncaim mus rau peb sab lawm, lawv txawm kwv peb lub hleb, lub twg los hais tias yog txiv huab tais maum nyuj lwj xwb. Ces txawm coj mus faus nyob rau peb lub ntxa uas tub huab tais Zeej Yim twb npaj tau tseg tiav tiav lawm. Vwj Xeeb Pov nyob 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 txog kiag thaum uas txiv huab tais maum nyuj lwj lub ntees tiav tag, ces nws mam li rov qab los mus tsev. Thaum Vwj Xeeb Pov rov qab los mus tsev, ces tub huab tais los sis tam sim no yog tus txiv huab tais lawm ntag uas yog huab tais Zeej Yim. Mas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws nyob txog ntua qhov thaum uas muab tub huab tais Zeej Yim rov qab teeb tsa los ua tus txiv huab tais loj dua ntais ntawm lub nroog Ceeb Tsheej no ua ntej thaum nws yuav rov qab los mus tsev ntawd. Ces tam sim no thiaj li tau hloov los ua txiv huab tais Zeej Yim lawm. Txiv huab tais Zeej Yim tau ntim ib qho khoom plig rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab hais nrees rau nws hais tias kom nws rov qab mus txog vaj txog tsev, nws mam li mus nthuav nyob rau hauv txaj xwb, vim rau qhov hais tias qhov nuj sua plig ntawd yog ib qho tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev, uas yog qhov uas nws txiv Maum Nyaj Lwj yuav muab faj tseg rau nws tus tij laug ua zaum kawg. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li nqa tau txiv huab tais Zeej Yim qhov nuj sua plig ntawd rov qab los txog tsev. Thaum cov txiv huab tais sawv nyias rov qab mus nyias tag, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov los rov qab los txog tsev, nws thiaj li hais rau niam huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, Koj niam, kuv rov qab mus zaum no yog zaum kawg uas kuv tau pom kuv tus kwv, cas yuav tu siab ua luaj li. Ib txhis thaum wb yug los wb nyias nyob nyias, zaum no nws yuav mus ua ntej yuav tseg kuv nyob kuv ib leeg, cas yuav tu kuv lub siab ua luaj li. Kuv rov qab los zaum no, nws ntim tau ib qho nuj sua plig rau kuv hais tias yog qhov nuj sua plig zaum kawg uas nws muab rau kuv, es kom kuv los txog hauv vaj hauv tsev los txog hauv lub txaj kuv mam li muab nthuav rau wb saib no. Yog li koj yog kuv poj kuv sev kuv yuav muab nthuav koj saib na, seb zaum no kuv tus kwv nws nti tau dab tsi rau kuv. Ces thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li muab kiag coj los nthuav saib ua ciav nyob rau daim khaub hlab uas qhwv qhov nuj sua plig ntawd yog ib daim ntawv loj kawg nkaus, sau kaum kaim zees, ho nyob rau hauv qhov nuj sua plig ces yog ib lub fwj tshuaj. Lub fwj tshuaj ntawd yog ib lub fwj ci ci zoo zoo nkauj daj rhuv, lub fwj nyiaj fwj kub xwb ntag. Ces thaum ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov saib zoj ua ciav yog ib daim ntawv. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li muab daim ntawv ntawd coj los nyeem tag nrho. Tsab ntawv ntawd sau hais tias, txiv hlob Vwj Xeeb Pov, zaum no kuv yuav hu koj ua txiv hlob tsis yog txiv huab tais. Kuv hais rau koj paub hais tias fwj tshuaj ntawm no ces txawm yog hauv tshuaj kub muag tsuas ntag. Nws yog hauv tshuaj uas tsim tawm los ntawm lub txiv duaj thiab cov paj txiv duaj uas kuv peem siav ciaj siav tuag rov qab mus dej puag los tsuas los. Yog li no, kuv yuav muab fwj tshuaj ntawm no rau koj ceev cia. Nws yog ib fwj tshuaj uas muaj kuab kawg nkaus. Yog li koj yuav tsum ceev kom zoo, thiab thov koj ua txiv hlob tsis txhob muab tshaj tawm rau leej twg paub. Ces tsab ntawv txawm los xaus li ntawd xwb. Thaum no lub ua rau Vwj Xeeb Pov daim ntawv uas nws tuav ntawm nws tes ntawd txawm poob nthav. Niam huab tais thiaj li noog rau Vwj Xeeb Pov hais tias, koj txiv, yog muaj dab tsi ua ciav koj yuav ua tus poob siab tag li ntawm ko? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, koj niam, tsab ntawv no qhia hais tias fwj tshuaj ntawm no yog ib hauv tshuaj kub muag tsuas uas txawm yog leej twg mob dab tsi los yeej kho tau tag nrho. Txawm yog hais tias tus neeg ntawd tuag kiag lawm los yeej tseem kho tau, tsuas yog hais tias lub cev tsis tau lwj xwb. Vim li cas kuv thiaj li tsis paub txog? Thaum no Zeej Yim tsis qhia hais tias muaj pes tsawg fwj, tiam sis Zeej Yim tsuas hais tias nws muab fwj ntawd rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov xwb. Ua rau Vwj Xeeb Pov nws paub kiag lawm hais tias txhua txhua yam no ces yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub tswv yim xwb. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws tsis xav kom muaj neeg paub hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no muaj hauv tshuaj kub muag tsuas. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li txiav txim siab muab nws txoj sia txo kom txhua leej txhua tus txiv huab tais xav hais tias qhov xov xwm uas nrov txog hais tias hauv tshuaj kub muag tsuas ntawd txiv huab tais muaj no yog qhov cuav xwb, es kom txhob muaj leej twg ntseeg hais tias muaj ib hauv tshuaj kub muag tsuas tiag. Txog qhov hais tias txawm yog yuav muab txiv huab tais Maum Nyaj Lwj txoj sia coj los pauv los nws yeej kam, txhawm rau qhov kom txhob muaj chaw nqaij ntuag ntshav nrog, txhob muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau qhov twg xwb. Ces txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li txiav txim siab ua li ntawd no. Vwj Xeeb Pov thiaj li piav tag nrho txhua tsav txhua yam no rau nws tus poj niam hais tias wb tus kwv Maum Nyaj Lwj ces nws tsis yog hais tias mob huam tuag, ho nws rov qab noj tshuaj kom nws tuag xwb. Koj niam, wb tus me kwv Maum Nyaj Lwj nws ua li no los yog txhawm rau qhov kom txhob muaj kev tsov kev rog. Tiam sis ntshe zaum no Maum Nyaj Lwj tuag lawm yuav sawv muaj ntau kob tsov rog nyob rau txhua txhia qhov chaw. Tab sis thaum twg yog kob tsov rog no ntsiag thiab tiaj tus lawm yuav tsis muaj lwm kob ntxiv. Tiam sis yog Maum Nyaj Lwj tsis tuag yuav ua rau sawv daws paub hais tias muaj hauv tshuaj no nyob, ces txawm yog pes tsawg txhiab niaj pes tsawg txhiab xyoo los yeej yuav tseem tshuav neeg sib txeeb sib ntaus sib tua tsis txawj tso tseg txhawm rau qhov txeeb fwj tshuaj no. Tiam sis txawm yog li ntawd los yog hais tias Vwj Xeeb Pov nws paub, nws yeej yuav tsis cia kom zoo li no ib zaug hlo li. Ces thaum Vwj Xeeb Pov nws twb rov qab los txog tsev lawm, nws mam li tso tub rog rov qab mus tshawb, mus nrhiav seb puas yuav pom txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev nyob rau peb lub ntxa no nyob rau lub ntxa twg tiag. Vim rau qhov hais tias tsis hais yuav yog huab tais los yog leej twg yeej tsis muaj neeg paub hais tias yog tub huab tais Zeej Yim txiav txim siab muab nws txiv lub cev coj mus tso rau qhov twg lawm tiag. Ces Vwj Xeeb Pov nws txawm tso nws ib co tub rog zais thiab cov tub tuav ntaj tshaj li rov qab mus raws nrhiav mus coj kom tau Maum Nyaj Lwj lub cev los lauj. Vim rau qhov hais tias tam sim no nws tau hauv tshuaj kub muag tsuas lawm, thiab qhov ntxiv Vwj Xeeb Pov tsis paub hais tias tseem tshuav ob fwj los sis ob hau nyob rau ntawm Zeej Yim no lauj. Ces thaum Vwj Xeeb Pov tso nws cov tub rog rov qab mus Lawv mus txog rau lub ntxa uas nyob rau puag pem hauv tsua ntawm lub nroog Laj Tsawb lossis lub nroog Ceeb Tsheej Qub. Thaum Vwj Xeeb Pov cov tub rog mus txog ntua nyob rau ntawm Maum Nyaj Lwj lub ntxa yeej muaj tub rog zov nrog ncig, ces cov tub rog thiaj li tsis xav ua phem. Lawv txawm hais tias cia sib tham seb puas haum tso, yog hais tias tsis haum lawm mas lawv tsoo nkag mus. Ces thaum no cov tub rog mus txog ntua ntawd thiaj li muab kiag daim ntawv coj los nthuav kiag hais tias, ntawm no yog tsab ntawv tso cai peb tuaj ntawm Vaj Loog Vaj Hmoob tuaj mus. Yog li no txiv huab tais Vaj Hmoob kom peb tuaj coj txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev coj mus ceev cia nyob rau pem Vaj Loog Vaj Hmoob thiaj li yuav tsis phom sij no. Yog li nej cia li qhib kev rau peb nkag mus. Thaum no cov tub rog thiaj li hais tias txiv huab tais Zeej Yim tau txwv tuag nthi, tsis hais yuav yog leej twg tim tswv qaum ntuj los los yeej yuav tsis tso rau kom nej coj txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev mus. Yog li no txawm li cas los peb yuav tsis qhib kev rau nej. Thaum no cov tub tua ntaj ntawd thiaj li hais tias yog li ntawd yuav tsis muaj lwm txoj hau kev ntxiv lawm puas yog? Cov tub rog thiaj li hais tias yog hais tias nej heev ces nkag los xwb. Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li thau hlo ntaj tam sim, ho txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ob tug thiaj li thau hlo ntaj kiag thiab ntag. Nkawd thiaj li ya ntxiag teb nram no tuaj mus thav kiag tsis muaj pes tsawg ntaj, nkawd twb ib leeg ib ntaj rau ob tug tub rog uas zov lub rooj ntxa ntawd lawm, ua rau ob tug txhos caug ntua thiab sab ntsuas ib leeg to ib qho qhov txhab lawm ntag. Ces nkawd ob tug tub rog uas yog Vwj Xeeb Pov ob tug tub rog no thiaj li txeem kiag dawj kiag daim txiv txiag zeb, nkawd ob leeg thiaj li nkag kiag lub qhov tsua ntawd mus rau puag hauv, ua ciav mus txog ntua hauv pom lub hleb txawb kiag nyob rau saum ib lub txaj zeb ntag. Nkawd ncaj qha mus txog ntua saud, tib laug lub txaj zeb nrov zawg, ua ciav twb muaj ib lub cev tuag nyob rau hauv, tiam sis lub cev tuag no nws qub thiab ntev heev lawm, ntxim li twb yuav tau ib lub xyoos ntau no lawm, tsis ntxim uas yuav yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev lawm. Tiam sis lub cev tuag no pom ib daim txiaj yuaj phiaj uas yog daim phiaj kub qhia hais tias ntawd yog ib tug thawj hau rog qub ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwj. Nkawd thiaj li paub kiag hais tias ntawm no tsis yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub ntxa tseeb tiag, tseem tshuav ob lub ntxiv. Ces nkawd thiaj li maj nroos rov qab mus pab nrog lwm pab, vim rau qhov lawv tuaj tshawb Maum Nyaj Lwj lub cev tuag no, ces lawv tuaj muaj peb pab nkaus, txhawm rau qhov kom txog txij uas hnov xov hais tias muaj neeg tuaj dawj ntxa, ces twb dawj tau peb lub thooj txhij lawm. Txhob yog hais tias dawj ib lub tag mam dawj ib lub. Ces nyob li pab uas tuaj mus rau puag saum lub vaj loog uas yog txiv huab tais Zeej Yim lub vaj loog puag saum ncov tsua, txiv huab tais puab tau lub ntxa nyob rau saud, dawb paug nyob siab tshaj plaws ntawm txhua txhua lub tsev no. Tiam sis lub ntxa no yuav tsis ntxim muab Maum Nyaj Lwj coj mus faus nyob rau saud, vim rau qhov hais tias lub ntxa no nyob chaw suam yaj tiam sis tsis zoo looj mem. Tab sis txawm li ntawd los cov tub rog sawv daws yuav tsum tau tsoo mus kom paub qhov tseeb. Cov tub rog nkag los tau rau hauv txiv huab tais Zeej Yim lub vaj loog yam yooj yim, vim rau qhov hais tias lawv yog txiv huab tais Zeej Yim tus txiv hlob Vwj Xeeb Pov cov tub rog xwb, ces lawv thiaj li nkag los tau yam yooj yim. Tiam sis lawv nyiag nce mus rau saum lub ntxa, thaum mus txog rau saud tsis muaj leej twg zov hlo li, lub ntxa no txhua txhia qhov chaw cov paj zoo nkauj thiab du lug lug nyob cag, tiam sis lub ntxa dawb paug. Tab sis lub ntxa no tsis yog ib lub ntxa loj, lub ntxa no nws tsuas yog khoob kiag haum txaus ntsaws lub hleb rau hauv, ces muab daim txiv txiag zeb ntsawm kiag rau lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li txiav txim siab muab lub ntxa no tsoo, ua nws lub ntxa no ces tawg dawb pes vog, lawv tsoo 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 nrov nrib nrib nreeb nreeb. Txog thaum cov tub rog hnov lawv los txog ces cov tub rog no twb muab lub ntxa no tsoo ntsoog tas. Thaum lawv mus tsoo tau lub hleb nyob rau sab hauv, lub hleb ces qhuav qhwb qhawv xwb, yeej tsis muaj lub cev tuag, tiam sis mas ntim daj vog nyiaj qub ces puv nkaus xwb. Ntawm no yog lub ntxa cuav. Ces thaum lawv paub hais tias lub ntxa no yog lub ntxa cuav lawm, lawv thiaj li thim rov qab tag. Tiam sis nyob li ntawm pab uas mus tsoo lub ntxa nyob rau puag nram qab deg, nrad yog lub ntxa uas zoo looj mem tshaj plaws, thiab yog ib lub ntxa uas nyob rau qhov chaw uas tsis muaj leej twg yuav tuaj mus tsoo tau yooj yooj yim. Tiam sis thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov cov tub rog tuaj txog rau nram lub ntxa nrad, ua ciav lub ntxa ntawd ob tug tub rog nyob rau qhov chaw ntawd twb tsis pom xyov ploj dua twg lawm, tsuas yog pom hais tias ntshav liab vog rau txhua txhia qhov chaw. Zoo yam li ob tug tub rog zov lub ntxa ntawd twb raug tua tuag thiab muab raug pov rau hav dej rau dej tshoob lawm los xyov yog ua cas tsuas pom tej roj ntshav liab vog rau txhua txhia qhov chaw lawm xwb. Ho lub ntxa ces twb ntsoog tas tawg tag. Ces lawv thiaj li mam nkag mus txog ntua rau sab hauv no, ua ciav twb tsis pom lub cev tuag lawm, tsuas hnov tsw lwj ntxiag rau ub rau no xwb, ho tej nyiaj kub los twb raug nqa lawm du lug. Thaum no lub tag nrho peb pab tub rog uas tuaj mus nrhiav Maum Nyaj Lwj lub cev tuag no, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tso lawv tuaj tau peb hnub peb hmos, lawv thiaj li rov qab los ceeb toom kiag rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, tag nrho peb lub ntxa yeej tsis pom txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev tuag nyob rau qhov twg hlo li. Thaum no ces cov tub rog thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, yuav tsum yog hais tias muaj neeg tuaj dawj lub ntxa uas yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub ntxa tseeb tiag lawm ua ntej uas thaum peb yuav mus txog ntawd lawm. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau lawv hais tias, tam sim no ces tos mloog qhov tseeb ua ntej tso, tos seb tub huab tais Zeej Yim ho puas yuav npaj dab tsi. Yog hais tias nws tawm tso tub rog tshawb nrhiav ua tsov ua rog rau ub rau no, qhov ntawd yog nws txiv raug Suav liab muab ntes mus lawm tiag. Tiam sis yog hais tias nws nyob tib pob xwb tsis nti tsis ua dab tsi li, txhais tau hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj raug zais rau ib qho chaw twg lawm, kuv mam li mus thov nws txiv Maum Nyaj Lwj lub cev kiag ntawm kuv tus kheej xwb. Ces ua ciav txiv huab tais Vwj Xeeb Pov mloog ntsoov Maum Nyaj Lwj thiab Zeej Yim nkawd seb nkawd yuav ua li cas. Thaum Zeej Yim uas nws hnov hais tias nws txiv peb lub ntxa raug tsoo tag nrho, seb nws ho puas yuav caum raws tshawb nrhiav seb dua twg. Tiam sis Zeej Yim los kuj yeej ntse kawg nkaus, nws paub hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov xav tau nws txiv lub cev lawm. Ces Zeej Yim thiaj li txhob txwm tso tub rog raws nraim tuaj mus nrhiav ntag. Ua ciav tau peb hnub tom qab xwb Zeej Yim cov tub rog 50 leej tuaj txog ntua rau ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub nroog, puav leej yog tib co tub rog tshwj xeeb nrog rau thawj hau rog Vam Muas tib si. Thaum no txiv huab tais tseem tab tom sab sab laj nyob rau hauv lub tuam tsev, ua ciav tos nco pom ib tug tub rog kiav tso sam ntws los txhos caug ntua thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Tam sim no thawj hau rog Vam Muas nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej uas yog txiv huab tais Zeej Yim tus thawj hau rog tuaj txog rau sab nraud nrog rau nws 50 tub rog kwv tij kwv npawg tuaj txog rau sab nraud. Thawj hau rog Vam Muas xav los sam koj ib nyuag pliag no. Thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Cia li tso nws los. Ces thaum thawj hau rog Vam Muas los txog ntua nws thiaj li hawm zoj deb nkaus li ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov peb dag rau nram hav. Hawm txog txiv huab tais Vaj Hmoob, nyuag yaus tuaj txog ntawm no yog raug txais lus txib los ntawm nyuag yaus tus txiv huab tais Zeej Yim. Yog li no, hnub no nyuag yaus tsis paub qab paub hau, tsis paub siab paub qis, vim yog peb tus txiv huab tais pw qi muag nti nyob rau qab nruab zeb nyob rau qab nruab av. Tiam sis hnov xov hais tias txiv huab tais tau tso txiv huab tais cov tub rog tuaj raws tshawb nrhiav coj txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev los mus lawm no. Yog li ntawd txiv huab tais Zeej Yim nws txhawj xeeb txog nws txiv, tsis hais yog thaum ua neej nyob los thaum tsis muaj txoj sia lawm. Yog li no hnub no nyuag yaus tsis paub tab dab tsi, yuav thov noog seb puas yog txiv huab tais Vaj Hmoob koj coj peb tus txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev los mus lawm. Yog hais tias koj coj los lawm, nyuag yaus kuj zoo siab hais tias tej zaum koj txiv huab tais yuav hlub tshua thiab hawm txog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev. Tiam sis nyuag yaus tsuas yog xav pom seb koj coj txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los zoo li cas lawm xwb. Thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ua ciav yuav saib kuv qis ua luaj li. Leej twg nyiag kuv tus kwv Maum Nyaj Lwj lub cev lawm, hnub no tseem tuaj iab liam rau kuv thiab. Cia li rov qab mus hais rau koj tus huab tais Zeej Yim hais tias, yog nws ceev tsis tau kuv tus kwv Maum Nyaj Lwj lub cev, ces kom nws cia li muab los rau kuv zoo zoo xwb, kuv mam li coj los ceev cia. Thaum no lub thawj hau rog Vam Muas los yeej tawv kawg nkaus, txawm nws paub hais tias hais ntau tshaj qhov ntawd los nws yuav raug txiav caj dab no los nws yeej tseem tawv kom dhau. Nws thiaj li hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tsis paub tab dab tsi, yuav thov hais siab hais tshaj koj lawm los thov koj zam lub txim. Tiam sis yog hais tias koj tsis muab peb tus txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub cev rov qab, ntshe kuv yuav tsis nyoog rov qab. Ho yog tsis li ntawd ces koj yuav tsum hais tau kom tau ib lo meej tseeb rau kuv hais tias hmo ntawd tsis yog koj tso tub rog tuaj tsoo es yog leej twg, vim rau qhov cov tub rog ntawd muaj tes ntawd tso cai los ntawm koj tib si. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li sawv tsees thiab hais tias, kuv yog tus tso tub rog tuaj tshawb, tuaj raws kuv tus kwv tiag, tiam sis twb yeej muaj leej twg tsoo ua ntej lawm. Vim yog kuv ntshai li no, kuv thiaj li tso tub rog tuaj xwb. Tab sis luag tej hais tias ntshai ntshai tau, zaum no yeeb ncuab tuaj muab tau kuv tus kwv lub cev lawm tiag. Yog li ntawd nej cia li maj nroos rov qab mus txeeb kom tau ntawm yeeb ncuab rov qab los na. Thaum no ces thawj hau rog Vam Muas txawm tsa hlo taub hau tau mus ntsia rau txiv huab tais Vwm Xeeb Pov. Thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais, nyuag yaus yuav rov qab mus tshaj tsab xov raws nraim li txiv huab tais tau hais rau nyuag yaus tus txiv huab tais Zeej Yim. Tom qab muaj dab tsi nyuag yaus mam li rov qab tuaj tshaj xov rau txiv huab tais dua. Txawm li cas los txiv huab tais Vaj Hmoob, kom koj nco qab ntsoov hais tias peb yuav tsis tsum kom txog thaum uas peb tau peb tus txiv huab tais lub cev tso. Tam sim ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus thawj hau rog thiaj li thau hlo ntaj nrov seeb, tam sim hauv hnab los twb nkaus rau thawj hau rog Vam Muas caj dab thiab hais rau thawj hau rog Vam Muas hais tias, nyob tim ntsej tim muag ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob xub ntiag, koj tseem tsis txuag ntsej muag, haj tseem hais lus siab txiv huab tais npaum li ko thiab. Txiv huab tais, koj cia li tso cai rau kuv muab nyuag no cab coj mus txiav caj dab tam sim no. Thaum ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li nthe nqho thiab npuaj rooj ntxhias hais tias, cia li muab koj rab ntaj ntsaws rov qab rau hauv hnab tam sim no. Tam sim ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus thawj hau rog thiaj li npau taws vog thiab hais tias, txiv huab tais, tiam sis nyuag no nws hais lus saib tsis taus koj hlo li. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, kuv hais tias kom muab koj rab ntaj cia tam sim no. Ces thaum ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus thawj hau rog thiaj li maj mam muab rab ntaj ntsaws hlo nrov nthaj rau hauv hnab tib tug npau taws vog. Tam sim ntawd ces thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais tias, txiv huab tais, nco qab ntsoov hais tias kuv yuav rov qab tuaj dua tshiab. Thaum ntawd lub thawj hau rog Vam Muas thiaj li tawm plaws rov qab los mus tsev lawm. Thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li xav zoj hais tias nyuag Zeej Yim no puas yog hais tias nws muab kuv tus kwv Maum Nyaj Lwj ua ploj lawm tiag ne, los yog hais tias nws lam ua txuj ua yeeb yam nti ntsej nti muag xwb. Txawm yog tias Zeej Yim yuav ua npaum li ntawd los txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej tseem tsis tau tuag siab, nws yeej tseem tsis tau ntseeg Zeej Yim tas thiab. Vim txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws xav hais tias hauv tshuaj kua muag tsuas tej zaum yeej tseem tshuav nyob ntawm Zeej Yim. Ntshe yog Zeej Yim thiab nws txiv Maum Nyaj Lwj nkawd ob leeg tua tswv yim, lam dag hais tias tuag xwb tiam sis tsis tuag. Yog zoo li no kuj haj yam zoo, tiam sis yog hais tias tsis zoo li ntawd tiag, yog hais tias muaj tib hau tshuaj kua muag tsuas xwb es yog tib hau ntawm Vwj Xeeb Pov xwb, Vwj Xeeb Pov yuav rov qab mus tshawb kom tau nws tus kwv Maum Nyaj Lwj lub cev yuav rov qab coj los caw kom ciaj no, ces nws thiaj li ua ntuj ua teb npaum li ntawd thiab. Thaum no nyob rau puag nram qab deg nram tus niam dej dag, ua ciav muaj ib lub phuaj ntws nrog dej los mus. Lub phuaj no nyob rau saum qaum phuaj thauj ib lub hleb. Nyob rau ntawm lub hleb no yog ib lub hleb ntoo, sab nraum no yog ntoo dog dig xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag nyob rau sab hauv ntom nti ntim tau dej yeej tsis txeej hlo li. Nyob rau sab qaum teb ntuj los tes dawb paug, txhua txhia qhov chaw khov tes dawb paug. Tiam sis nyob rau yav qab teb no kuj tsuas yog no no xwb, yav tav su ntawd tseem sov sov thiab huab cua tseem kub lug, ua rau kuj los tes tsis tau. Ces ua ciav cov pej xeem txawm pom dej tshoob lub hleb ntawd ntab los mus, sawv daws leej twg los tsis kam mus muab lub hleb ntawd, vim rau qhov hais tias lawv xav hais tias muaj neeg tuag nyob rau pem hauv dej ces lawv muab tso nrog dej nqis los mus. Xyov yog txoj kev cai dab tsi es leej twg thiaj li muab tus tuag tso raws dej nqis los mus li ntawd. Ces thaum nyob rau puag pem lub nroog Ceeb Tsheej lub hleb ntawd txawm yog Maum Nyaj Lwj lub ntag. Lub hleb ntawd khov tes dawb paug txog rau qhov hais tias cov dej uas muab hliv rau lub hleb ntawd ces khov dawb paug, tus tuag uas yog Maum Nyaj Lwj nyob rau sab hauv thiaj li khov dawb paug thiab cov nqaij tsis lwj, tej roj ntshav tsis tuag. Tiam sis ua ntej ntawd uas thaum uas cov dej ntawd yuav khov, tub huab tais Zeej Yim yog tus ntim cov dej ntawd ntag. Nws tau muab tag nrho ib fwj tshuaj tsoo tawg tag nrho xyaw rau cov dej khov ntawd lawm. Ces thaum cov dej khov ntawd nws khov tag thiaj li khov tau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nyob rau sab hauv. Tiam sis thaum ntws los mus deb thiab deb, cov neeg tsis muaj leej twg quav ntsej, lawv pom los lawv tsuas zam zam xwb, yeej paub hais tias hauv ces tsuas yog tus tuag xwb, thiaj li tsis muaj leej twg kam muab lub hleb ntawd coj los qhib saib hlo li. Ces tus dej ntawd twb ntws los mus rau sab Nyab Laj, twb yuav mus los mus tshuam rau sab hiav txwv ntawd lawm, los yeej tseem tsis tau muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav vuag lub hleb ntawd hlo li. Tiam sis thaum ntws los mus txog rau chaw sov, cov dej uas khov nyob rau hauv lub hleb ntawd thaum lub caij ntuj no no ntawd txawm maj mam yaj lawm zuj zus. Thaum cov dej ntawd yaj lawm zuj zus mam li pom cov kuab tshuaj uas yog cov tshuaj kub muag tsuas ntawd khiav nkag zaws nyob rau hauv cov dej ua sob niab npaum nkaus cov pas huab nyob rau hauv qab thu dej. Thaum no lub phuaj dej maj mam ntws los mus raws ntug dej, los mus txog rau lub nroog Nyab Laj. Lub nroog ntawd mas tib co pej xeem Nyab Laj. Lub nroog no kuj tsis loj tiam sis kuj tsis me thiab, tiam sis cov pej xeem nyob rau hauv no tsis tau pom dua hleb los dua li, vim rau qhov hais tias ib txwm poj ua ciav yawm ua tseg nyob rau sab ntawm no, lawv yeej tsis tau muab cov neeg tuag coj mus rau hleb zoo li no. Tiam sis kev uas lawv yuav muab dab tsi ntim rau tej leej thawv zoo li ntawm no mas tsuas yog nyiaj thiab kub xwb. Ces cov Nyab Laj ntawd thiaj li xav hais tias no yuav tsum yog ib lub thawv nyiaj thawv kub xwb xwb li ntag. Lawv sawv daws cov ua luam dej los thiaj li ua luam dej, ho cov muaj phuaj los lawv thiaj li tshum phuaj tsuag tsuag tuaj mus. Lawv thiaj li tuaj muab kiag lub phuaj uas ntim lub hleb no cab zoj rov qab coj mus rau tim ntug. Ces tam sim ntawd tus thawj tswv zos thiaj li tuaj txog ntua, lawv sawv daws thiaj li sib nthe zos pes zaws, tus hais tias kuv pom, tus ho hais tias kuv yog tus xub pom. Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li hais tias cia ua li ntawm no, nws ntws los rau peb lub zej zog no, ces txawm yog dab tsi los yeej txhais tau hais tias nws yuav muab coj los faib rau peb sawv daws. Yog li cia li muab tsaws mus cia lawm pem kuv tsev, kuv mam li muab faib rau peb sawv daws, txawm yuav muaj nyiaj muaj kub li cas los xij. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li pom zoo li ntawd, lawv thiaj li ua ob tug pas muab lub hleb ntawd kwv mus, yeej tsis tau muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav qhib hlo li. Ces thaum no lawv thiaj li yuam kom ib tug tub ntsuag, tus tub ntsuag no yeej loj nto hluas lawm thiab, tiam sis tus tub ntsuag no mas tib tug me yuag yuag nka nkib raug thawj tswv zos muab yuam ua qhev noj tsis tsau, ces tshaib tshaib tib tug niag yuag yuag xwb tsis muaj lub zog li. Nws los peem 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 kwv tau tib tug niag txhav nroj txhav nrees, ces nws kwv tuaj nram qub qab, ho ib tug kwv tuaj pem hauv ntej. Tus kwv pem hauv ntej mas cav nthe nqho hais tias koj tus ntawm ko na, ua twb zoo na, yog koj tseem ua plas tes theev kuv thiab kuv yuav muab koj ncaws kom tuag ntag. Mas yeej tsis muaj ib tug twg yuav hais lo lus zoo rau tus tub ntsuag no hlo li. Ces thaum no nws txawm kwv hlo ua ciav txawm hnov dej nta ntoo swb zog los rau nram no, cov dej ces pais yaws los mus. Lub hleb no nws yeej yog khoob thiab tiam sis yeej yog ntom kawg nkaus. Thaum cov dej pais yaws los mus ntub kiag rau tus tub ntsuag no lauj, ua ciav tus tub ntsuag no tiv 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 nce nto plas toj ntawd los rau pem no, nws txawm hnov lub hleb sib lawm zuj zus sib lawm zuj zus xwb ntag. Vim yog cov kua dej nyob rau hauv nws tsis yog cov kua dej dog dig. Zeej yim muaj ib lub hwj kuab muag tsuas tsoo tawg tag nrho rau hauv cov dej no, txhawm rau qhov kom thaum twg cov dej no yaj, cov kuab muag tsuas no laum tuaj mus rau nws txiv lub cev kom nws txiv xeev rov qab los. Vim rau qhov hais tias nws txiv tsis xav kom leej twg paub hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob no. Yog nws txiv Maum Nyaj Lwj xeev rov qab los ces ntshe nws haj yam yuav tsis zam txim rau nws tus tub. Tiam sis thaum ncaim tuaj mus deb no lawm, ces Maum Nyaj Lwj nws muab txoj hau kev xaiv hais tias yuav rov qab los los yog yuav ua txuj tuag mus li. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj tej nqaij tej txha twb pib o, twb pib txhav, tiam sis thaum cov kua tshuaj kuab muag tsuas ntawd laum tuaj mus rau, cov nqaij rov qab xab xeeb, tawv xab xaws, txha rov qab nplaum nqaij, ntshav rov qab khiav yeev. Vim yog tshav kub tuaj mus ces cov dej khov uas nyob rau lub hleb ntawd yaj tuaj, ua rau cov tshuaj kuab muag tsuas ntawd rov qab khiav yeev tau ncig rau Maum Nyaj Lwj. Ho tus hluas tus tub ntsuag uas tau txais ib qho me me uas cov dej ntawd phwj txeej los mus ntub nws xwb, twb ua rau nws muaj zog ntsos. Thaum no lawv tsis nco qab ntsia, tiam sis muaj ib tug ntxhais Nyab Laj nws ntsia tuaj mus pom tus hluas ntawd ua tag thaum nyuam qhuav kwv nrad, ces nws tib tug yuag yuag nka nkib xwb. Thaum kwv los txog rau sab pem no, ua ciav nws caj npab tes taw ntug ntoo, nqaij mas nruj nreem. Ho tus hluas ntawd tib tug loj siab ntshua tuaj mus zoo nraug ntxiag. Thaum no ces cov tshuaj khaub muag tsuas ntawd laus zuj zus tuaj mus thoob tag nrho rau Maum Nyaj Lwj, lawv muab lub hleb coj mus txawb ntua rau ntawm yawg Tos Xeem los sis yog hais tias yawg thawj tswv zos no lub tsev uas yog yawg thawj tswv zos Nyab Laj no. Ces thaum no lawv dawj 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 li cas los dawj tsis tau lub hleb ntawd hlo li. Ces yawg thawj tswv zos mam li saib rau nws tus tub ntsuag no ua ciav tsis pom nws tus tub ntsuag lawm. Yawg thawj tswv zos thiaj li hais tias, Rheev Mam, koj mus dua qhov twg lawm? Rheev Mam. Thaum no mas tus hluas ntsuag ntawd lub npe hu ua Rheev Mam no, Rheev Mam thiaj li teb nqho hais tias, Thawj coj, kuv nyob ntawm no. Thaum no thawj tswv zos mam li tsa hlo taub hau tuaj mus ntsia plwm pliaj ntug ntsia rau yawg Rheev Mam ua ciav yeej ntug thiab loj ua luaj li lawm. Rheev Mam twb tsis nco qab ceev faj thiab twb tsis nco qab paub hais tias nws tus kheej loj thiab caj npab tes taw ntug ntoob tuaj lawm. Nws mam saib kiag rau nws tus thawj coj ua ciav ntsej muag yoob tag maj mam thaub qab. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.